umuntu okhulula bebhukulethu bekumqheba bebhukulethu awuthethi ungekho mqheba umuntu okhulela inyanga isiba umqheba kwenza uba xa ndiphume ngalo mqheba into yonke noba ndibhudile kodwa kubekho umqheba endiphuma nawo. Cala seni kunye incwadi yokuqala kaSamuweli isahluko sasesithethe ngevesi yeshumi elinanye. First book of Samuel, chapter 7, verse 12. Ebenezer, uzeba lapha uYehova esincede. Ndithoma kwasicela amazwi okulana phakathi. Amen. Uva ezindinika into zambini ebendithumaza kunzima lokuthunya kuninayo. Inkabe yethuthunye ngabantwana yenza ube ne-shoes. Ngoba ndithumayo ndike ndafuna ubaleka waphinda ndabona ifika phambi ndaqonda isika sejantuwayo. Akho sitori ndingasizanga. Ndilapha ke Nkosi yam. Sawuzama ke undithumele. Undithumele ezimbini uthi benivale igeti yantlobo ngosuku. Uzothi ke sibuyile ngoku. Cela ke ngikundenze ifavor okokuqala. Lo mcimbi anqobi yasokolisa. Cela uhambe usecala kwakho uthi welcome. Wow.